Uqbu vous présente gma-tneɣ Idris Amlikec ɣer lɣiḍa. Ncallah d tameɣra tgerrez alma yuli wass, ali hali. Tiɣratin a lxalat. Akka. Ewa. Ḍah, ḍah. Akka. Ad k-yeɛfu Rebbi. Hawkan. Acu wagi? Ali. Akka. صحيت يا رفيقة. هلا. يا اخواني، مها. Groupe TMF. La direction générale. Akka. Akka. Farid Siaska. Tazmert ixerban dima dima. Allaɣen Bujlil. Ahaw. Afusa! Ur sliɣ i kra, afusa! Ṣaḥitu, ṣaḥitu, wara! Armaɛ ya leqwali! Akka! Rwit akka malaha. Di lxaṭer-ik akka ma nneɛli. Akka. Ilewlawen, ṭra! Ilewlawen! lxaṭer-ik a Zubair di Paris. Ǧeḥḥa. Iɛeggacen en général. Akka. Allah, Allah. Akka. Aywa. Zubair dima dima. Xaṭer les immigrés-nneɣ, a xuya. Général. Akka. sélection générale. Générale, générale. Akkit les transporteurs n Uqbu aussi. Allez. Akka. Nas Sedduq. Yallah. Ibuɛemmucin. Aha. Yallah. Bni Mɛuc, akka. Berbaca, yallah. Tout le monde, tout le monde. Akka ma nella, aha. Ay yella uqbayli ɣer wita. Akka di lxaṭer-nwen en général. Gma-tneɣ Idris Amlikec, yid-wen dima, dima. Akka. Mustafa Uhellal, aha. Wira. Ɣurba, Ɛebdelbiza. Aha. Aha. Cerfa. Akka. Nas العاصمة. Nas الغربة. العب. Munac. Aha. Mulud Baciri. العب المولود. دوري عبلة. Voilà. Ay Dasen. Lḥlasa. Lḥudud, lḥudud. Akka, a xuya. Allah. Idris dima dima. Yid-wen arma yuli wass. العب. Akka. وعلى الدواتي. Akka. خاطر les DJ. En général, les DJ, يا سيدي délégué, هكا. عليلو. دوريرين. العب. هكا. La Ziɣ ur ntettu ara. Ɛemmi Ɛumer, la famille. Tizi Uzzu. Lxir ameqqran. Ɛaṣima. Ǧilali. Talwit a Ǧilali. Farid JSK. Iɛeggacen a xuya. JSK dima dima.